sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan etika batuk berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu dan sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama batuk dan bersin. Cuci tangan Anda segera dengan menggunakan alkohol hand drop. Atau cuci tangan Anda dengan air mengalir.